बेलाखिना हामबाय जों ini nono media ni bisingti kaisa sini kobok mom hai kok kwcharkha mongnaय khna 9 tarik salmari indigenous day sini hayung ha kotor Bwsarokni Sal hinai hinjago tei omo hayung gonangdi je indigenous borok tongmani omo palaijaknai khna tei जों chorilam PWF ni block committee rok जों kaisa panda songsamani narakha sini herma committee follow ni जों jotono invite ngamutungo sini TF ni adom songo YTF BC ni members PWF ni joto adom tai kibramot ni leaders tai joto chini adom tai adom jo songo sing request khayo khna ni salo herma committee holo phali o panano nathako khusugo to hokon bodom ke chini kanmung chumung bai ke jung palanya ni bagai jung joto no koimung chini block ni bisingti koiboro dan kai especially omo program kan kito जों Hayung Hani Bwsarok chini je culture जों bahake tong chini kanmung chumung chini tradition omne जों besebak borong thani जों kaisa message represent khainai kanmung chumung bai te chini kwcharmung mosamung bai ke omono जों message tongnai te jotono जों khako ni bisingti ke koimung ro jotono phai kono color ya jaga kwchar kormo kopor ni awoi jotono chini prasa joto phai o pandano mojang khain bagai singko ngai chini logi tongo tini central ni member sini madam samuli mobo tongnai khana special guest ni PWF ni chorilam constituency ni ngai gotab kisa kobok nunai no bisingko ana hai joto nai tongnai lukorok no ani khani hamjakna tai suloma angya pharo ini balai nangkok mani bagai nasem orang mah ajuk laikha tanggi himale जों jotono saimano sini social media tei yakaba mo bisi brom kekle phai dong sal balai sini gara indigenous Hani Bwsarok ni bagai balai ke nangkok mani sal abong kha sini khanani sal sapai tongphayo 9 August hari bagai जों khana chini chorlam ni ngai chorlam block ni ngai nai जों tai bo tai se chini DWF block ni ngai kaisa o sal no palai nan phajeng thang tongo han bagai ang kobokna ni mutungo ang khoroksa central ni member ngai nai chini tongo chini borong gonang MLA Subur Deborma dari sini MDC tongo orang benang mas Hongko Deborma dari tebo tongo sini TISF ni tongai ro cara student federation ro mereka cara TEF sini TEF ro tongo ang tebo जों kobogoi bo nahari mano sini central ro committee ro khaji sini cara TWF ro ni tongai adong jono bahana जों kobogoi naharjaknai khanani salo borokno bahana जों tubonai amo haisi one shooter tongo habai khanani salo जों je sakafano जों joto chini YTF ongthong tai chini PWF to mas borok tongai tongnai jotono जों kaisa kobok mung ya khanani musungo jara o social media tei nugui tongkha hangke norokno जों kobogo khanani salo जों pal khainai khanani asalno जों a program no जों naithok khainai mojangno chekti salayano जों je o hani soi Bwsarok ongai chini sinimu no जों tebo puarai talangnani thangka chini gobangma juda manai khonai tatmung kanmung tumung chini gobangma manai dongo जों o hani soi Bwsarok जों abo bumung sabai khaya chini original longi dongmani chini tam sekri dong abo जों juda manai khani bai khaino जों naithok khlai chini kanmung tumung bai khlai जों khanani salno जों हमदा दंखायनो जों program no khlailai hanbai jotono जों kobok narogo haidi जों khanani salo जों karjak layawi mansak jorte khanani salno जों important layano दारकोनो जों जुदा जों जात पात धर्म कर्म पार्टी जों हलाया अमंखा सयसे Hani Bwsarokni kaisa sal palaijakna thang tongo hanbagai जों haidi khanani sala जों joto manjak lainani bagai जों tiar tonglayano chini program mangnai chini herma committee holo ongnai dai jora hangke
fungni 11 AM o program jengjaknai asuk nongtho ani hai ang jotono khulumui ani kok sanare Sab Phaimanjak faikhano asukman bisi. Jeng dini Phaimanjakha chini Solam block ni tidale pingine sinian tongo active je samkhai songo ko anjuli bekolma yang haini bongo chini DWF ni proja dongjo dalai no phanthonai samkhai dongko bahaino chini borong benangje ko sosi de borma yang chini ukologo tongo chini ko khayarani de borma oborok dalai